Yabantase hlalani phansi ke sanhlanu phansi yodwa kuMadlanga Commission namhlanje bekukho Advocate Bihari. Ne bantase uthe engena uAdvocate Bihari amehlo ethu adibana so ndathi ndomjonga emehlweni ndathi thixo amehlo akhe ngathi lela gama liqala ngo-Z ligqibela ngo-A. You understand that gama lilo ingathi lilo amehlo akhe xa umjongile. You understand? Aqoma yho hasa nathi nebomvu amakhulu and ke ngoku ayalaqaza ndaqoma akazange ngesihle lo akazange ngesihle nyhani bantase wasiqala istatement sakhe xa isiqala istatement sakhe la tata guys lilaqalaqa uthetha apha naphaya uthetha apha naphaya uthi usathi uyamlandela ajampe athethe enye athe seku-page 4 abe ku-26 abe ku-47 abe ku-47 so yo this one said the entire time I was like oh because I was just like lo tata is stressing me out but anyways we made it sayimamela yonke testimony yakhe waquestionwa nazi-commissioners kaloku bantase before siyiqala into nokubana ilaqalaqa eli liphendule lathini kwi-commission ilaqalaqa kaloku lityholwa ngento nokubana yena kwanto ethi Mkhwanazi ebeyibhlokha into yokuqala ayiblokhileyo into i-extension ye-suspension kaNkwali nonsense. So basically uMabiyeye went to him to say hey i-suspension kaNkwali nonsense ndicinga uyi-extender because i-allegations zithi so ndicinga uyi-extender yava kutsho ubani uMabiyeye uyaphi kwilaqalaqa yabo lathi laqalaqa ufuna uku-extenda ntoni wathi laqalaqa awuzu-extenda nto apha ayiyeki into ye-extender yabo phofu akuyanga uMabiyeye ubuqu kuye samsaje yintoni ayosaje yo ibalulekile ke sana i-rank esipoliseni and ngoku ndiyifuna okay manje ngalibiza igama lakhe masithi kuyo Mabiyeye because Mabiyeye was the boss yabo but ke lo mntu lowo ke wajikiswa yava ejikiswa ngelithi hayi lento le yenu asizuba na case should this person asise court asizuba na case okanye asise CMA asizuba na case kwathini buyalana emva ningayi-extend le suspension yava at that time ke ebesuspendiwe uNkwali nonsense obviously niyamazi suspension yasuspendwa buya yabo yaba kanti ke bantase uyabuyela emsebenzini kanjalo uNkwali nonsense ubuyela kwakhe emsebenzini waba kanti uzofumana yona promotion after that right unezo zityholo ke laqalaqa linezo zityholo izityholo zesibini apha kwilaqalaqa into nokubana after bebuyise uNkwali lo we-nonsense kwiposition yakhe yena uyowafumana izizumbula ze-increase eyasayinwa siSlay Queen esina-65 you understand yasasikhumbula ngosiSlay Queen so utyholwa nangezo zityholo ke isityholo sesithathu into ngale nesityholo sesithathu but bantase izityholo zakhe zininzi ezimayelana nemali I think 160 million izityholo ezibandakanya yena phakathi ne-city of Ekurhuleni into azenzileyo in the process you understand so ke ngoku ilaqalaqa yena uthi into nokuba i-defense yakhe ke bantase ibinye into nokubana kule nto kaNkwali nonsense ibinye uthi bendingazuyeka isithi ilentoze like i-extend i-suspension ndiyazi into nokubana in the long run abazoyiwina i-case yabo kuthiwa uyazi njani babazoyiwina i-case like why are you i-defense kaMkhwanazi why wena uyi-defense kaNkwali nonsense yabo so oko question abantu asingathi uyabuya ke nangomso because eyona defense yakhe kakuhle bantase uthi yena he was trying to comply but akho compliance siyibonayo thina so at this point andika ilaqalaqa mana alika kum andikalivi apha egazini sizawubona after ungomso ba izawuthini into sinayona i-direction malunga nelaqalaqa ne Madlanga Commission yabo masiyibekele ungomso.